backstage area an seo. Is come. Féidir's féidir man gig area an seo. Oh. I'm sure Foswick nach bhfuil sé. Cada sanam dit separate gate to make a hard ordinary for my tested. Tus an dinner will make Jane of eye contact like the shop. Do you know what? The Marodi were yarn to Shkrali that Guraftis and Shaskadi, Fing and on Bage Galley of Grimoire abandoned. Yeah. Even the Grimoire sentence of Dish Craft. Yeah. Shit is far. Just in Ach. Just about yo. Is my lum about yo? Yo. Yo. No, it's my lum about yo. Neil should not wrong person. Sure, got Cora GaelGáirí amháin, I nóméad amháin, well, cinál. Is bralón GaelGáirí amháin, tá 7,000 cara nniu agam, is bralón Facebook. Cum leis Gael is aiglóir atá éir, cén focail GaelGáirí is fearr libh. Is bralón féin an focalón seoch? Ítach, táim chun tattoo de a all ma aig. Is beagrod atá choháling le de face. Bucket onit agus léimseú ó chlúdach go clúdach Reddit. Fecum Halo os the Chun, is tú an Tinder a chuig líon mo hinne. Sha, is crawling to Idirlín. Is come mas ban no mas Gmail who you're imian to dil mo chrí snap, chatúán eile stórsal an imian tú. Oh sha, il tóra le mo grádit Idirlín. Ní creatar nach raibh iad is trid amháin atring. What? Sap níor gléitúar an riamh. You chew bach iad. Tú an céad duine a rhainam rudí lo. Níor tóra ag nach chuirda go bínas agat go díreach cá bhfuil sé. Críoch níon tú mo chuid abertí fiú. Idirlín an bhfuil fáinirt bheith mar mo Wi-Fi. Agus freigar Idirlín. Nod, hein, nod, hein, nod, nod. Hein, nod, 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 hein, nod, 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 hein. Sin tá. Yahoo! Ach inis howling chuig seonín mac fumnú or GaelGáirí ceol I gcóir scéal treagóidech na seachtaine. Seonín. Gur mahat. Fuair an taliontóir a dogtar, an taliontóir a dogtar, Prince, bás an teachtain seo, agus bhí a chuid ceol le chluisteáil an radio fa lá omláin ina dhia, mar go bheith sin mar dhéantar rudaí sa látán Yuan. Cílíonn sé sin go bhfuil cuaig lá damananta ósár gáir amach nuair a bhíonn na buail éagsúla go Westlife bás. Sin gan trácht S-Club 7. Go pásanta, tá súlagam go bhíonn cuid acu bás an lá chéanna. Is mise, seonín mac fumnú go telefís, ráméis, os cór go hach randamach éigen.